County. Mwanchomo ligerelia na kukwani bonandonsi ya sobereta semaragoba ya bono chinga kichini kukwaligania semesa ya mangana maja inyari kukumanyika tere sobereta kukwaligania kurwa semambia yalenge ntambe kwa Chinsa chigawano chia bono maragoba litukaliganiria Jumatano etalike momutinyo kabiru mwaka wechiri hubere na merongebere netato na mange habereka okolekana kurwa semambia yalenge ntambe ayubona seribu wangu chikugo sansamuranira na kukumanya senchire yobo ikiranu bunabali kibaito erebako ya sansamurana na kuyaligia ya chinkongo chionsi Chinsa ni Isato chia bono botuko inyirabono ulitokubwatira nerego sumuna wemanyiriyo igakoro kwa Joshua Auta litanganike gimatso na mangana ya senchira yoko ya chuta ranga abaisi aba basalikire rero bakonywe meterie yoba mu mirete bakamakorere kebe bakabona agasira ayande naraye igogo ichane miyanya iriche county ya Nyamira na kigose umwese kewe miaka 15 nebere gosali kwa songo tachirwanse goikago kuwa nazali na kuwa kucha bagonte baba manueli nkwengenda nkomnya kabucha nkonyora maene na basungete bikoro toiga engolina he ngochaka kukura gaki abantu baito nkonye watekana no koboro we sukuru fisio moro kiwakora KCPE utiria makweli ya sogo taka weita boronye nyari bali chachengi na koro mbirerale. Tuna demand kwa serikali iweke mikakati ya kuandikisha madaktari kazini. Serikali na aseki mokoli kabalimu na abanyanyimbo boka na gotiga abanyagetari kiombe kia abanyagetari KMPDU kiago serrigo chia kugiremere mona gokorokorobekana ogotindi. Asayo hamo nenda mange mwanchu muligero no kugena kwana bunalito kulia oneligiya lialenge saranso kenkomanya senchira yobo ikirano litirane nchenkoro kwa Vincent Onyancha igotoko chaka no roboti rowe chani yake gima no mulikito kurwase county ya Nyamira job maange na rogoto igoremesa mangana maya Chinsa Isato chia bono botuko igagoto majibuna umwana yomo omunyaroka gosomwiseke obwate myaka 15 nebere kurwase ensemo ya Nyericha asensemo ya tea plantation igotoka se county ya Nyamira nigo mobero yotoko remambia ya bona se gotebekana buna niga abantu gete babete bakomutachira na komusalia wika Gusii ogma bwaje roboti urwa senchira yobwikirano ebirero na mayanda ekenyoruka Nyericha township account ya Nyamira Chinsa ntuma Chinsa ngenda turakinya soko ligere litwamurigereire na bakoranga nakoreire ole vingie ntindi yema ega yo musubati uri ne myaka 15 nebere oyusobo erekenyoruka kegogi gotoka gaiteire echaime niga betega koirwa oboreri ensemu ya Nairobi na koirana kabwate oboroire bwobongo konyo mwana ari biyakwende skuru bona agachaka irwa oboreri akatami gukurwe skuru akairwa oboreri bona kera irwa oboreri akorire wiki na litogoche kuiguno mwana arwarite akarentwa ale barimo bona Chinsa chia mambiga twakorire kunywe chai na tokonyore simi buno mwana ongentiri bona iganya no mwana buna tokirega no muntu yo muire toborere tarachate bana ki omwana uyo nerende na imugitinga muira tigangonda ara igungikia beire taraurukaga mutureti bwensemeyo nato erabuna nigakageire gotigonkigwa na goitu nabamura bakonywa chinyasole na marioko yogotindi oli tukabona nabwakire bono mambia bona akirwe simi amana asaligire kenyora umwana uyo konye narware take abanyene ngonya kumusugurikira bale use nabwene bono koranga abaisi aba basalikire rero bakonywe meterie yoba mu mirete bakamakorere kebe bakabona agasira amate yanja bagegotorera nigaba mu maete buno musubati omuya naende obwate amasikani
Mwana uyu igarwara matuko makeigo obongo bwae bukabichoka. Lakire nduno mwana kuruigoro uri buya kagweta para kakumaete na bagukwa ni smart. Bogutatiga bona abaisia babanyurose ne chinyasore obaikirite butuko mwana uyu bakamokorere kebe bakarepu bono no ari chaegaiga. Abamenyi bense meyumbagikiria enganeye na goteba nengana yo goichania mono. Bono tokumetinga aya naro torakorera uno antu abasubati nabana basininya baiseke bagokorerwa unyama kama hii. Ngiye kogera bagokora ibintu bunebi nande ndobwate Nyamira County ndobwata ebiongozi birororo. Nyamira yaito yabeira abantu bagokukira kera lakini bono ntoranyora obokonyi korwasi Nyamira County. Mbasaba serikali koira egechambokero kya bwango linde kumanya obwene igoro yenganeye namangana ya gotango gokoreka. Ekenyole keburuka ina marwa ne kinyasore. Abantu bakuru Nyamira town gocharocha iyo bakunyukinya sororo no banyora kende tike yora bakorere. Kiagera ntutwe kanto kunyara kubakorera kende abagambi baramba ligotubwate simangana kabirayo. Timwate mangana mange yongo sabe serikali etubwatesie etubwera mangane kabirayo busalia. Asa maete serikali yaru wanchete konye ekoro butukigoro yo mwana oyo ambakoralire. Kaitire this is very bad. Bono tuike serikali andamane etubwatisia abaturensa ase binyoro eto echinguru esoime egere toroserie omorembe tobe itoko igwanana n'abantu bande. Thank you. Kuruase County Nyamira, Ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Job Maangi kurose County ya Nyamira mbia mwana sorobochurwa senchira. Yobo ikirano gotigana na yubono anene asenseme yotumulekere boigo mangana rengete okwerusi bogima ayibona akolekana asensemo ya boronye gotoka nyaliba richache meye County ya Kisii omulikito Josephat ya misini gago tumanyibuno morokyo yo mokora kirasi sano na Isato maga yoko boro chibesa chikumuira form 1 gose kirasi keligi ya kyanda maga yo saransarama temwaye ni gobono auteti ya makweli asogotaka weita asekerenga buna chibesa chiabulire chikumuira form 1 roboti rwa senchira yobukirano. Magega ya Emmanuel mokuwa kurwa ase kenyoro kia boronyi gokora omokia ase amatemu ye kirasi kia gatana gatatu mwako nyarako bagogweta na boigo korangirwa ase skuru ya Liokindo bono niga maberete gesunte ase obogima bwae ase ataranyarako bagakuyarigania ase nchirende yonsi egetambokero ekikererete eregotema kwerusia obogima bwae kurinde aganyarako bagakonywa amona basabaria abaya. Honekera umwana yakuna chaigoro nandi kunya kumugambia ndine kitata tokora kende gaki Manuel yone gaki bono igora akusaiti kobutorege ento ngente akamwana gasinini kare nasari nakugakucha gagonte baba Manuel inkwengenta hari nkominya kabucha nkonyora maene na basungete bikoro toiga engoli nahe ngochaka kukura gaki abantu baito nkonye bono nje najiete karana rure kwerigeri inyora abana bandi bakono kumuburinga nkiye kiyogokora bono nkanyora umwana uriyo ondore otenene isiko kumenya ko kata mama njorore Emmanuel ngo chigoja Manuel agatama go chipara mate nkanyora usungeti angoli ngagaga ni kuita singenje chibasi chabulira go chire school kubwatekana Emmanuel omanyene nigatebire anyarako bagakora omokia kubwatekana no musamari muyo nyarete ko bakomoya chisemecho kurende goikira boniga nigo emoberete akongu ere kunyarako bagokobeka egetambokero keria aranyarako bagagosoa ase skuru eyo ya Liokindo bana tole 7 na bayiboli ntobwatera kini ebinto byasinyire kona chagete ko primary na bana someiro bakon musamari agachaga nkonya primary bono igaikira na korra matemu na etire lakini bono Bible bane mbabwati kende barangire school igaikira nga decide neri ndwense asengenjo timbe badeni asibale singenjo baboli rupimba bwati kende barankonye iboli baye Emmanuel boigo nigo batebire batemire chinchira chonsi kurende goikira boniga kubatikana no bonge bwe ya mate yae bono ataranyara ko bagoikirania amangani elio omwana obo anyara ko bagagosoa ase eskuru nyobono iga okoragira miujiza sababu gani umungino yone iga ko endo yeke buse one nakiago akoranya le ndagira tokoli igonjera tiyo nabo injira na atemire injira yokoliye ke barua ke ambulire pi nonye nabo ogosaba kwabo
nigo gwachereire ase abasani na bairi na boigo abarai ao abaranyara koba gwesokia na koena no kugania kuya elinde Emmanuel achikonyara koba gwikirania endoto yae yogosoma ase skuru yabamura yario Kingdom. Singenjo mwana na rokanze ko mwene goja konyora max ya 380 no mwana bwa ule omungaine yananga yoro njo munda mungire school asome acha gokonya abandi mnabona yo kugenda standard next year njira teyo mbara abakena de abana mbwaze mbatano babiri bona abanda abake na bakara konyeke na bagokonya abandi bona naza bana oyo ranje oyo ramorora mabera asengenjo onachira kerangira riekebe na abana bandi batigire skuru barabanana bona gakiamo nkonyera ose eranya sana mokonya cha kukonya abandi. May God of heaven abundantly shower you with his heavenly blessings as you plan to support this family and this life that would have lost today. Kuripotiri katasini kia Ndizi TV kurwa ase kinyoro kia Baronyi ikiukere ime constituency nyalibali chache ime county ya Kisii eliterane Josephat Hamisi. Miemono Josephat ya misi omoro kiwo inabereto sinaberuete kogendra na masomaye kurende kuboro kwenengone nibo nigogotaite gotenenia endoto yaye ya masomo gotigana na ibonu mwenchu murigeria nsemo yegiseme turatigeria nsemo turigeria mangana rengete oboremi to chakira se county ya Kisii omuwaziri otenete nsemo yoboremi manyaganta buna Dr. Margaret Obaga nigagandete nemeroberi ya serikali ye county asokonyara wekeria baremi aho ase chinsemo chinyinga se county ya Kisii rero nigatarira ensemeria ya nyagesende gotoka se woni ya sense asanyara kurwa obokonyi bwaye na gusiro oboremi muri Kiton Demo Steven nigekirana enseme yo na gutwariganira boti rokobwatia. Serikali ye county ya Kisii nigegendrete nekirenga kyo gwikirania manifesto yaye ase sekta y'oboremi ili waweze kufikisha hii service kwa mwananchi. Rero omwaziri w'oboremi netugo Dr. Margaret Obaga nigaikense Nyagisenda ebunge ya Kitutu Chache North asabisi yaye yasire kiombe kemo kia baremi betugo ye chiombe gwetere pigipigi y'obokoreri amone machine yo gokendia amabere keraga chire gusegotarigwa. Bagaligia yokorete machine egochigokonya go transport ya mabere gochia se market na kubeka mabere ayo abe na afya ngia ase igo tokoira libageli otebia abalemi bonsi ngambia mono nande bagenderere gokora omokia bamenta mabere abamange mono ase gotumia ji service buna AI na kulinda chiombe chaino. Na tunashukuru county to ne programu ye asoko to machine pikipiki ne machine yoko ekula yoko kende mabere na for transportation purposes. Igo to ko tebe program organizers ne government asoko tuikange na kutosira. Pia mana singinza kila sekiombe kiyeto usirano women group. Yani babira bengenche nene batorete repigi baronchiri batugolere project ya maberasa ndo tokutalia mabere chinya gitali chisukuru ando osi asuto gotalia mabere mobe mo gotogolia na ni mo gotowa mabere ko bwamana batuirimishire na kitoko chiko tugachiombe chengencho asama tukagucha imeye bunge ya Kitutu Chache North nigo chire kodi chikoene kibuna inye ase chiombe isano nigo chire chie kienyeji nonye chibwato mubaro monene ase chiombe chiri bwikomi na isano na ibere ne chimi isano chire chie kienyeji nigo chigosokia mabere chirite nuse milioni chioka aso mwaka omogima chiria chie grade nigo chiri bwinye ichi chigosoki chirita milioni yemo nuta isano na isato aso mwaka bera mangi kolende goetera ase program ya artificial insemination ose tokonyeroka AI aye buno mulemi na bono bwateli bagaligia yo komenta mabera ao ase igo kwasiliana gamba na ababisa baitu ba veterinary babakonye konyora AI
AI te ligoro lindi ligoro kati ya shilingi 500 na 1000 muntu nabo konyora AI ng'ombe yanyore AI amabera agendere kobabuya gwitira ase sababu ya AI. Abaremi nigo basabirwe gutwara oborendi obuya bwetugo elio bakonyeke mono. Eng'ombe te kunyara korenta amabere achieto onyete ikuragira. Twababoliri abaremi bonsi ng'a hakikisha ng'a eng'ombe yawe mbiyeragerete nonye naye tokunya goite egasi onye tobwati ndagira turaragira. Igo chiombe chinyare koigwa endagira burungi endagira na AMACHE magega y'oboremi bwa avocado oboremi bwa matoke oboremi bw'echai oboremi bw'eka kunyara kugendera munase county ya Kisii nigo bono mwaziri bwo oboremi anyarire goteba buna nebwenderete oboremi bw'echiombe kunyara kugendererwa iga ase county ya Kisii kwene kibuna amabera agotoka kurwa iga sorogongoro nanyare kobaso obonge koripoteria Ndizi TV kurwa iga ensemo ya Nyagesenda egotoka emergency ward ene bonge ya Kitutu Chache North erietariane Ndemo Steven. Miyamono Ndemo Steven yaso kunywa mabere kurwa sense mejugo tigana no boti urwa senchire yobo ikira no moncho muri totigare bo igasamangana arengete no bori mibono nigo omurike to Frida Kerubo agotumanyibuna asense meju yobo tigwe chomba bana mabere kyombeke mo kurwa sense mo ya bogeka somo waziri uteneta mangana yobo me county ya Kisii Dr. Margaret Bagabakago tarase chireria ya matongo ase bunge ya Kitutu Chache South ni gasire kyombeke abono batebera bago gutumeka amabera abo asogo kigo cya korosia kiyoga torobotiro asenchira yoburime Bunentereyemo iyo kwegendereria niga basubati kurwa se kyombe gya kikapu ikigia cyagite omwaka bwekiri bubere na 10 ase wodi ya bugeka imya Kitutu Chache South babeire bakwegendereria wetira obotugi nabo igo obonia bwa mabere. Litukolia rero omwaziri bw'oboremi naboigo etugo Margaret Kemunto nigo ainana eboda boda naboigo machine ebyo birabakonye kogendereria obonchereria bwabo. Pero tulina iga asektukia Kitutu Chache South tuacha ko commission useko kwa ikikundi ky'abantu nagekundi kapo women tuacha kubakubai ni mashini ya kuli bakonye kubugolia mabera abo kuchikoni mashini ye iko kubakonya kubeka amabere abe mo tatwara any problem na indi banyari kutwara an easier way njira ya rahisi yokuira mabere muchia ase market au Omo MCA obugeka Richmond Manani nigo agokera omorobelio yo ase agokera okubwaterana gwe serikali county ya Kisii naboigo ekyombe gya kikapu elioko enekia ngosira bale abalemi betugo ya mabere elioko egendereria ndeka nnemono ngotemo wakera wakera wetu wakikapu mbia mono asomoro batwarite kusi wachagite ko county ro mpaka bwana na ndi ndongo temo kwa shira wana wetu si Jones turomo gava no simbarati omo waziri tutu achora agaiga wechinguru na inde orinomo kimono sana koranga abantu na bonspi banyore ngeri yabo kuruse chijira wao lakini mono otego iyo togiri amagana yetugo kera togiri amagana yetugo boikatote mo tugo chombe chetu chiri cha mabere rigar tunyare korosi binte bingi kurusa mabera tunyare konne tugusiye itemo keigoro boigo ase ensemo ya agribusiness nigo yasirire ekyombekyo ase okobachi machine eliko gacha amabere ase enchira endonge. Agribusiness program work to support youth and women in agribusiness, and we are happy to be here today to launch the equipment that they have received. We just want to challenge them to take advantage of these opportunities to be able to scale the operations. Abanyakiombe nigo bagokera obokonyo bo ase babolia ebyombe binde kolya abanyagitari betugo elio kwenyorera obosemia. Ero twachira asinge nchoe kiombe kyake kap kiombe kena kanyora kego agura and by God's grace kiachakire gutara asinge nchorero ntwaro nchirane pigipigi eko bagogoreria mabere
twawe pasteurizer na business ngo encourage ebyondo binde byonse bire in Kisii County birore abo bisaba abo boboremi erinde baba advice buno bagukina Omunyakirogo obwekiumbekyo nigo aherera asekurwa bagachagete goika obware obo asenonya nabo bachakire korosia yogurt asebaboria ogosirwa kurase serikali ye county ya Kisii. Tukubateria mabere tokuroni na mabere amaya tugukina kirigento ono bariba babwate mejambio ndio yonse tugutrain bakata manyeti ya mabere bachikeka basomi na kibabwenerete kwandula mabere kuna mabere akorosi tokorosi yogurt gaiga. Frida Kerubo, Ndizi TV. Yemuno omurikito Frida Kerubo hasorobotirwa senchera yobo ikirano gotigana yibono kurwa sorongoro Gusii tombokiwe Chinsa mo chinde tumurekerani abakago kolekano muwaziri otenense mo yobo ndike dhure kindiki nigatarense mo ya Kiambu yibone kutoka se county ya Kiambu asiri tukuri lero asaumera namo nabarai abo yokonyara kumurekera mangana arengetse obo rendi gokwana kurwa sense mejo asbalika nikono mu governor we county yokimani wa Matangi ni gobate yabune serikali negane tukubeke MERU belibene kone kibuna ngotingira mangana arengeto bolendi aiga sense ya Kenya chinga kichini gokithure kindiki arugo kurogo tindi yego chiasa wali bakwe wate na mangana arengete binyogo byogo tindi ane wali bakonia marua atanchaire. Tumesikia mambo ni mengi ambayo yametajwa hapa na mengine tutashirikiana na serikali ya county kwa sababu mambo mengine yako katika himaya ya serikali yetu ya county na mheshimiwa governor ameniambia yale ambayo yanahusu county amesikia na tatenda kulingana na vile mumemueleza. Kwa hivyo kwa upande wetu national government, sisi ambao tuko hapa kutoka national government tumesikia ya kwamba kupitia kwa wananchi na viongozi wenu ya kwamba tunahitaji kuimarisha usalama katika hii sehemu. County teams through the regional security team to organize needs assessment ndio tujue how many officers are required in this area so that we organize to deploy adequate officers from next month who will come and beef up security. Nago tigana yibono muwaziri wa AMACHE als wa home niko banatebira serikali nebigeto MERU berbena soko nyara ko ne kibuna nsemo chonsi ngonyara kira macha isaine okwana se nsemo ya Nairobi asiri tukuri lero meje county yo anene asamacha wente kutoka Chinsemo chiria cheme ne Gusii town niko als wa home atebire buna ni serikali yaganeti nseme yo Chinsemo town konyara mache kerengo kimia asemia na boniga atebire Chinsemo chiria chikurokuro ibinyoro ni serikali rigeti kwa ne kibuna nkonyora wara maja se kerengo kemeronge 5 nomo wike kerengo kemeronge 5 nebere asemia ya AMACHE asogote yauna Chinsemo town iko chonte kutuwara AMACHE kere nyumba. Water is a major resource to the country's socio-economic development and achievement of Kenya Kwanza manifesto on reducing the cost of living, creating jobs and improving the livelihood of the people. Despite Kenya facing enormous challenge in meeting human and ecological needs for water, the government of Kenya is putting measures in place to ensure that there is 100% water coverage for every household by year 2030. Currently, and I'm sure it's maybe somewhere down the line, we are standing at around 70%, but in the rural areas a bit low at maybe 50, 53, going to 60, and our target is to reach 60 to 70 in the rural areas. But in towns, we target 100% by 2030. And in accordance with our constitution, of course, the responsibility to access water for every person is laid on the state, and I dare say also the county governments. We therefore look forward to meeting goal number 6 to ensure availability and sustainable management of water and sanitation for all.
Gotigana ibono togendere kumulikira yande to rigeria nsemo yobo chenu ekyombe keria ky'abanyagatari KMPD yobakora wano motenebwe ekyombe kyo David Atela nigo bono bagosereria serikali asoje kugenda umugiro wa serikali tekikotegerera kugani kwabo kolengana n'ekyombe kyo nigo batebire buna serikali asamatuka mange nigo yaberege kolika abalimu na nigenda tokolikana n'abanyanyimbo ase kolenda abanyagatari abange batigaretese ko batanya kolikwa sega ky'emyaka 5 ya etene gwate yabuna wekirabonde abanyagatari bali kuremera mu serikali ngo barabanyagatalii kimisano cyoka egorokale abanyagatali goitani kiribunye batigaritse ko batabwata imirimo n'kinyagatali cya serikali ncubwati bakorera baisane ego abore serikali ko nekibune kare ko likabali mu gosaba nyanyimbo ene kibuna nkureli bagari yabena n'abanyagatali ko nyara kuri ko nani nabone go batebere buna abaroira banga kinyagatali cya serikali ego wasiriya magimabo ngasekerenga buna abanyagatali mbaisane nabo ko abanyagatali bande mbalisiko ego batebere buna wikiro mutinyo gatatu anya abanyagatali bande mbaramento asinyagatali ebacho kuganda mugira sensengima wika serikali ya igule na gotegerera ukogani kwabo. Miaka 5 ambazo zimepita ni madaktari 500 tu ambao zimeandikwa nchi nzima. Na ambao wale wametimu ni takriban 900 kila mwaka. Kwa hivyo tunao madaktari 1000 ambao hawajaandikishwa kazi. Na hii inafanyika wakati ambao hospitali za umma zina struggle ambazo zina madaktari. Ukienda huko kama mwananchi utakaa masaa 8 ama masaa 12 na ikiwa kuna upasuaji utaongojea hadi miezi 3 au miezi 4 ili upate. Kwa hivyo tuna demand kwa serikali iweke mikakati ya kuandikisha madaktari kazini. Jinsi wanavyoandikisha walimu, jinsi wanavyoandikisha polisi ili wananchi wapate matibabu jinsi inavyotakikana. Come March, if some of the issues are not raising here will not be implemented, will shut down. We'd rather stay home with our colleagues than pretend that we are working and we are just watching patients die. Gotigana ibono habarugi babagavana kurwase county ya Migori Keriche Bungoma na bone county ya Kisumu nigo bacha kirumu byo bwo kunyara gosemya abantu nabayiga basubati goro oborere bwa kansa nigo bagenda tokomulekera oborere bwa saviko kansa ubona batebire bona basubati abange bogendrete ko bachanda nona boni go babulya basubati wesokya likane kibuna nkole ngo balene chinjere cyuwe tanga kura soborere oboga bwa saviko kansa. We're encouraging our women between the ages of 25 to 49 to go for screening because if the disease is detected earlier, it can be prevented. We're also encouraging our men to encourage their women to go for the checkup because we need a healthy family and a healthy family cannot be there if the mother is unwell. And we have joined hands together as first ladies that we want to make sure there is zero cancer in our Republic of Kenya, in our counties, and we champion this because we know it has taken many lives, our mothers, our children, our fathers, and how we wish that we'll come to the end of it. Ekira ibona agendrete na boigo asensemo yoburai mu first lady mu cabinet prime secretary Tesi Mudavadi niko bona agendrete neganga ya yo kubulia serikali kone kibona nkonyerera abantu bale abagotuna boigo bali batali kwenyara gukona litukulia lero asensemo ya Kigomo asabaro abaikira naniga ate yabuna ejere chinga kya serikali wente kone kibuna abantu abagotuchi bakiri bakonyora nkonyara kiri kubaikira senchira yobororo nande babwato urende wese inde asobotume kibwe kibesecyo igatebire bwa serikali nyare ko baligereria bali barabatakanwa na bali batari kwenyara asoko nyara ko baye ko banyorana nene ko barusirie bango ekero gwikirania nonya noboncheri bwabo. Kisha wazee wanapata pesa yao wanafika nyumbani kisalama. So Bwana Commissioner, please if you can ensure that our mothers, our fathers wanafika nyumbani salama. Wale watu wote wanapata pesa ya wazee, tafadhali mambo ya pombe tuachane nayo. Hiyo pesa kidogo unapata, tafadhali usipeleke kwa pombe, si ndio? Na hiyo pesa kidogo nimefurahi sana kuona my own mothers wako hapa, shoes na watu wengine hapa. Wamefanya biashara kidogo tu ya kushona hizi viondo. Tunashona viondo lakini hatupati uzi na hatuna kwa kuuza. Sasa tunajua mchana wa leo kwa sababu tumepata wageni wetu watushughulikie kwa hiyo soko ya kuuza viondo.
Goika ase county li ya Homa Bay ni gobona ba MC kuru ase county ri tukulia robaiti amalieta bagako bwato kwa yabantu batato obaguchikuligiria na kubagati yabantu bali barase board yo kuligiria bokorri bwe serikali anene asenseme ya MC abuni gobate abuna balingodi amalieta ya sobime maiga yoko yakana sama tuko ase bono baheti na gote abuna babwato bosubole boikira nimeremo yabona kuligiria bokorri bwe serikali anase county yo ya Homa Bay. Committee on Appointments recommends that Mr. Isaiah Odiworo be approved as the chairperson of Homa Bay County Public Service Board. Number 2, Mr. Speaker, that Mrs. Judith Wachianga Onywa be approved and appointed as a member of Homa Bay County Public Service Board. Number 3, Mr. Speaker, that Mr. Joseph Utieno Reta be approved and appointed as a member of Homa Bay County Public Service Board. And in fact, none of them went below average. They did so well. So I want to say that this exercise, my colleagues, was not just a mere exercise. This is something that we should take with a lot of seriousness, because some of the work in the county is lagging behind because of the absence of these 3 people. So should we see it right, the way the majority leader has said, that we are pleading that we adopt this report, then I believe that some of the things that have been in a halt will go on, and our county is going to run smoothly. Na bunenchire moyo kunyara kolende bintu bitotana na amenye kurase county ya Mombasa ni gwaboli ukone kibuna nkoligire barasaba kubeke ubi yabo ane karona ya tumekire kurase chinyomba chiabo likonyara kolendo bochenu wasensemeyo ani gago chamaga yokorekana bune ubi nyinga niga ntokobeko chinsemo asensemeyo sekolende bono ensemo yobo chenu bate buna bachikoligire so mena kone kibune ubi yonsi menye county ya Mombasa ngobeko rasabu endrete GOKINIA chenu ase ensemeyo. Our first foray into the plastics challenge globally. There are not too many programs that we have in Africa yet, and so this was just an excellent opportunity to try something new. And for us, prioritizing informal settlements is that informal settlements are a big priority. Engaging youth is a big priority. So this was just an amazing opportunity to partner with other organizations. So inamaanisha vijana tayari wameshaingia katika biashara kubwa ya mambo ya taka. Itakapokuja mtambo huu wa kurecycle, I want hawa vijana ndio wawe watapata nafasi ya kwanza kuplug into this. Hata hii story ya unemployment tutaondoa, sio? If we remove the story of unemployment, insecurity pia itaondoka, sio? Sio? So we are able to do many things that are giving us a challenge kule. Ni jukumu letu sote. It is our responsibility to make Mombasa clean. All of us. As government will do our part, but we expect the citizens also will do our part. Na boigo kana yo again rete monchu muligiri bono awa saigo se aboroki wa bane niko batangirina abanyanyimbo maga yo katebekana buna muna barabo basambete nyumba yo boraro yeskuru yabamura ya kijabe aboroki wa buni go batangire asebono yo katebekana butuko memboge rete na baze skuru yabamura ya kijabe ene ntunde ya gatano na kabere yabereke go sambwa asa aboroki bari kora nyombe yo barenge miya yemo bintu byabo byonsi byababiko ya skuru nigo ya sambo ike ya moyoka maiga ichskuru ko iguru asabona baroki obaratigara segede sini kyabanya nyimbo asenseme ya kijabe ekrobotuko boga nrete igori kirete bagasamba inyumba yoboraro aseskuru yabamura ya kijabe. Kuna wanafunzi wanne ambao wameshikwa leo ambao wako ni suspect na tungeomba uchunguzi uendelee, and at the same time the principal of this school mara ya pili sijui mara ya tatu na other incidents hivi wanafunzi wanakimbia na huku wanashikwa na huku wakipanda hizo wanafichanisha hivi, na tunaomba serikali na the education ya rali you transfer this teacher kama hapa juu kuko hivi huku chini kuko aje.
Mwishumulikire mono inyora niko gendete kotengera Ndizi TV obwansu bomugusi ayungati yari twabato kwaliganira kurose mambia yarenge ntambe kwika Chinsa chika mono chebono maragoba yanchere nyakiru musumali kabwa senchera yobo ikirano ko wakarambia muna soko chora ko yatengera kurose meseito yamangana mayabali bonsi bane kubona mangana ya wikira senchero bikirano igonko bakirambia mono gendera kotobwati boy go asense media mtandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News digital nabagansemeli ya YouTube na watching rabuna Ndizi TV News yankyoma yoko bagana sabu na botambe murubuli obwensakya mbwe manyamango mole mangana maya senchera yobo ikirano litirane nche nkoro kwa Vincent Onyancha.